Yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le a chehˇ sha chehˇ laˇ. Yaˇ nyi bawˬ choˬ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo Memorial Day hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Yaˇ nyi awˬ shiˍ puiˉ teˇ nyi hk'e te chi pa taw, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo Memorial Day chi ha bawˬ oˇ hk'e te le g'oˇ ve, Kaˇlaˇ chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hkawˇ la sha piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha yehˬ hehˉ dawˇ nawˇ taˍ nyi yawˇ yanˇ viˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te chi pa taw, a meh teˇ htawˇ ne a, chaw taˍ ki lo lo chaw taˍ laˬ lo ca ngaweh tuˬ sheˍ le. Hk'e te, nyi hehˉ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ maˇ mawˇ jaw sheˍ. Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw taˍ hkawˇ hk'e te leh naˍ, gaˬ ngawˬ laˇ ngawˬ meˍ. Hk'e te a meh a, suhˍ lo chaw bon laˬ sheˍ geh ve tuˬ yaˇ. Hk'e te g'a ngawˬ laˇ ngawˬ mehˍ lo hk'aˬ hk'awꞈ k'ai, a meh ve tuˬ yaˇ. Maˇ viˉ hawˇ tcuhˬ ngaˇ chehˇ peˍ hawˇ. Siˉ behˇ tcuh haˍ. A tuˬ laˬ ve shehˍ haˉ tcuh haˍ ve tcuh. Sorry maˍ te. Shehˍ haˉ tcuh leh meh ve tuˬ yaˇ tcuh. Lo chaw taˍ ki lo ca ngaweh. Hk'e te a meh lo ciˇ hawˬ camera naˉ ve teˇ yanˇ ngawˬ laˬ leh naˉ, chi teˇ yanˇ htawˇ la camera naˉ ve teˇ yanˇ, a mawˬ naˉ ve teˇ yanˇ ngawˬ lawˬ. Hk'e te a mawˬ teˇ pawˆ lo chaw taˍ lo gaˬ k'aw htawˇ lawˬ. Maˇ jaˇ lawˬ. Hk'e te lo tsuhˍ shaˉ la haˉ yaˇ. Lo tsuhˍ shaˉ la haˉ leh cuˉ lo, cuˉ lo yaˇ k'awꞈ tuˉ ve teˇ meh cuˉ lo. Hk'e te hk'e yaˇ k'awꞈ tuˉ ve teˇ meh cuˉ lo. Kawˇ liˇ kawˇ maˇ ga cawˇ heh teˇ hpaˍ lo. Aˉ laˬ teˇ hpaˍ yuˬ ve cawˇ ve laˬ meh. Kawˇ laˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ chehˇ leh naˍ lawˇ yaˇ nyi a htoꞈ te le g'uˇ ve, teˇ kaˇ teˇ g'aˇ ne mehˆ maˇ maˇ-oˬ, kanˉ hkawˇ nyi shiˉ nyi ha g'a te hk'e te ve, teˇ pehˇ a mi te shiˍ ngaˇ nyi la ve, ca haˉ ve hi maˇ k'awꞈ yaw meh. Hk'e te maˇ maˇ-oˬ, Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ la chehˇ sheˍ law. Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ teˇ hkawˇ teˇ pawˆ gaˇ ve chi te la leh dawˇ viˉ chehˇ meh heh teˇ hpaˍ chi. A nyi Laˇ huˍ yaˇ liˇ taˍ maˇ ve yaˇ tcuhˍ, tcuhˍ baˬ shehˉ leh chehˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, htu a liˇ chehˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, tcuhˍ kaꞈ hk'e liˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ teˇ kaˇ teˇ g'aˇ ne-oˬ, la chehˇ leh naˍ Laˇ huˍ liˇ. Hk'e te a meh a, shu lo ngaˬ pa taˍ laˬ lo ca ngawˬ ve teˇ. Pa taˍ laˬ lo. Teˇ pehˇ mvuhˇ htaꞈ na shehˉ leh te hawˬ g'a taˍ heˆ law. Laˇ huˍ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ meh, choˬ Laˇ huˍ chehˇ bvuhˇ chehˇ meh, Laˇ huˍ na cuˬ teˇ miˇ. Chi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chaw taˍ chi hk'e, awˬ htehꞈ te leh hk'a leh pehˇ daꞈ mehˉ leh taˍ la ce. Laˇ huˍ teˇ hpaˍ liˇ maˇ heˆ yaˇ suhˍ teˇ miˇ liˇ, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ. Chi ngaˬ pa, ngaˬ pa chaw ca ngaw teˇ g'aˇ suhˍ suhˍ viˉ na liˇ ve kiˇ viˉ la law. Chi ngaˬ pa yaˇ-oˬ, ngaˬ pa liˇ awˬ leh miˇ tcuhˬ chehˇ. Chi a puˉ paw vaiˉ meh vawehˇ, a puˉ paw vaiˉ meh vawehˇ maˇ, teˇ geh a tcuhˬ chaw yiˇ geh ceh g'a chehˇ yaˇ. Oˬ, miˬguiˬ chi hkawˇ chehˇ yaˇ lehˬ, awˬ leh miˇ ve lehˬ, a shu a chi hkeh leh lo meh. Cawˬ ngawˇ meh, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo chaw taˍ la chi hkeh meh. Hk'a leh chehˇ tehꞈ hk'a pehˇ daꞈ mehˉ leh taˍ la yaˇ. Chi ngaˬ pa yaˇ-oˬ. paˍ le ngaˬ heh a cawˬ lo Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ tuˬ k'o laˬ haˉ yawˇ, ngaˬ heh hpaˇ daꞈ laˬ haˉ ve yaˇ. Yaꞈ nyi dawˇ nawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo cawˬ lo, teˇ de weekend leh, dawˇ nawˇ sheˍ awˬ nyi nyi chi a cawˬ lo ngaˬ pa chehˇ lo la leh, ca ngawˬ viˉ tuˬ ve yaˇ teˇ htaˇ neˇ a cawˬ, chi ngaˬ pa yaˇ oˬ. Hk'e te maw teˇ miˇ le Laˇ huˍ ve cawˇ mehˍ maw, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ taˍ laˬ ve yaˇ oˬ. Hk'e te cawˬ htaꞈ cuˇ ve lo a, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ maˇ, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ taˇ hk'a peu-e leh caˍ leh taˍ laˬ ve yaˇ. Mvuhˇ cha tiˉ lawˬ. Hk'e te maˇ cuˇ lo, liˇ cawˇ bon mehˍ maˇ cuˇ lo, cuˇ liˇ hk'a pehˍ. Hk'e te yaˇ nyi awˬ, dawˇ nawˇ sheˍ awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ, aˉ laˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve leh cuˇ kuˇ ve a mehˍ. Taˍ haˉ hk'a te teˇ hpaˍ, yaˇ teˇ cuˇ leh taˍ haˉ te teˇ hpaˍ. Kaˇlaˇ g'a te piˇ yaˇ te, a laˬ te teˇ hpaˍ cawˇ ve a. G'a caˇ mehˍ. Teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chi hk'e te teˇ g'aˇ viˉ laˬ mehˍ ce. Te chaw taˍ lo la leh, teˇ miˇ le. A laˬ te teˇ hpaˍ cuˇ kuˇ la ve. Oˇ, maˇ sha jaˇ laˇ mehˍ. Awˬ lehˬ miˇ ve lehˬ, miˬguiˬ chi hkawˇ chehˇ leh a hpu leh maˇ k'oˆ, ceh leh piˇ tuˬ law mehˍ. Teˇ hpu hk'aw kuˉ la ve, teˇ ceuˬ le leh biˇ la teˇ g'aˇ, g'a shiˍ teˇ yanˇ. A laˬ te leh cuˇ kuˇ la ve. A cuˇ lo yaˇ, lo leh ngaˬ pa taˍ la ve lo, ngaˬ pa lo a pu k'oˆ vaˇ lo taˍ la. Teˇ hkawˇ na jiˇ maw piˇ la a hk'aw ve teˇ g'aˇ mehˍ. Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ liˇ hehˉ a biˇ naˍ a tuˬ a caˉ hk'e te teˇ hpaˍ la leh kaꞈ ngawˬ viˉ chehˇ law. Maˇ haw mehˍ ce, awˬ piˇ kawˆ haw mehˍ. Hk'e te chi hk'e taw, kawˆ piˇ la yaˇ mehˍ. Nyi hehˉ teˇ hpaˍ liˇ ngawˬ hehˉ maˇ biˇ naˍ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ Laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ cawˬ ve Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chaw taˍ k'oˆ kehˬ leh, a miˬ a lo lo kawˆ ve teˇ, a miˬ awˬ ve lo chi hk'e taw maˇ ceh maˇ maˇ yaˇ nyi ceh lo maˇ la. Naˬ tuˬ pawˆ teˇ hk'a pehꞈ mehˍ. Pawˆ teˇ hk'a pehꞈ mehˍ. Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ te leh, maˇ gaˬ hk'e lo, maˇ gaˬ hk'e lo, Kaˇlaˇ ve yaˇ oˬ, Nawˉ sha jaˇ mehˍ. Teˇ hkawˇ teˇ pawˆ ve shu hk'aˬ leh tanˬ yawˇ yaˇ viˉ chi yaˇ awˬ suhˍ leh teˇ hpaˍ ve, teˇ tanˬ yawˇ yaˇ leh maˇ heˆ sheˍ yawˇ hehˉ dawˇ nawˇ viˉ yaˇ mehˍ. Remember, viˉ yaˇ yawˇ hehˉ htaꞈ taˇ viˉ maˇ viˉ sheˍ. Hk'e te a laˬ maˇ heˆ. Hk'aˬ ma ceh yuˬ leh hk'aˬ hk'e te leh, a shu awˬ te uiˉ laˬ hehꞈ ve. G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve miˬguiˬ chi, G'uiˬsha leh daꞈ jaˇ te yoˬ. Chehˇ maˇ bvuhꞈ, co co taiˍ taiˍ chehˇ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, choˬ kaꞈ co co chehˇ maˇ hpehꞈ. Miˬguiˬ chi lehˬ co co chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve chehˇ kuiˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ meh meuˇ ve maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi aꞈ kehˉ htawˇ daꞈ leh, co co yeˬ ve chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui k'oˆ gu lo taˍ peuˬ. G'uiˬsha hpaˍ taˍ ve miˬguiˬ chi, suhˍ tcuhˍ hawˉ tcuhˍ htaꞈ nyi sheˍ. Hpaˍ shiˍ tiˉ piˇ k'ai peuˬ ve maˇ heˆ law. Hpaˍ nehˬ kaꞈ piˇ k'ai ve hk'a shuˍ, a htiˉ mehˆ tcuh hk'e ve yoˬ ce, Kaˇlaˇ hpu ngaˇ dawˇ ngaˇ chi se teˇ yanˇ ve k'awꞈ ve teˇ k'awꞈ kaˇ ngaˬ yehˬ yaˇ oˬ, ngaˬ luˬ taˍ ve, Miˬguiˬ chi aꞈ kehˉ htawˇ daꞈ leh, co co yeˬ ve chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui k'oˆ gu lo taˍ peuˬ. Like กด share ga te mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ve chehˇ kuiˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo yoˬ. Tanˇ ve awˬ kuiˬ te nyi te te nyi te a, te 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 yaˇ oˬ hk'e te ve, liꞈ hkawˇ ha caˉ daꞈ leh, awˬ ha te te pa le, te pawˆ te te a tanˇ ha te te leh dawˇ laꞈ yaˇ hk'e te ve, nyi laˇ pu yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ ha nyi hk'e maˬ k'oˆ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ lawn yaˇ nyi maˬ k'oˆ, Laˇ hu k'awꞈ meh channel ha กดไลค์ leh, กดติดตาม ga te leh, teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. A mawˬ awˬ hk'aˇ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˇ daꞈ mehˍ. Bye bye.